Kanyang laki din! Ay, napsuga ka. Nagmayatan timangan. Naalsa man na karni. Baboy ko naman. Ay sus, di mo mat ako pa amin day tapagtugawan tagtugawak mo. Ay, anyang rod bakit? Nagadong mo ti pagtugawan dita. Dito yung nga ron ti kayat ko takod John, pagtugawan nakit den, ije nakatangtangken atugaw. Dito ikang rod na. Anyaman nga tanti kayat asidaan ni nanang inton rabi Ay, di ka nagdamag. Basta gumatang ka iti iga daw. Ado adalam. Tayo ti pang rabyan tayo. Asino jagin inaw? Ne, apay asyak ti kita. Ay, kunat no si ka. Ay, masadutak. Asino nga jagin inaw nga? Asino kumapay? Ni nanang mo Nanang, igado ti kayat yu asidaan tayo itaarabi nanang. Ay na, karni manan. Nauma akon iti karne. Tapno may imbagan dagita ado asakit yu Katno ko namot ti doktor ko asa anak unay amangan iti karne. Kano pagpapig sa ti karne? Ay, limagasot ti may sa akilo nga igado nanang. Iso nga iyawat yon di paggatang ko, tamapanak gumatang. 500! Ay nagnginan day ta si daan. Kano sa nga ribo dagijay daduma, nalakan ati 500. Kan may sa, manulaang mat ngay dayjay kada kayo, kat nagdakkel ti awaten nyo a pensyon nyo kada bulan. Uwan ang... Jay kwarta, tamapanak kun nanang. Iluto pa'y nilakay ko. Mabisinan kan tumanang. Nagatang tanday ta igado asidaan tayo. Bakit? Ado talaga ti dalam na. Dumagasta pa'y dita taag milk tita pa'y lakay. Milk tea. Napay dapay na bati akwarta. Wun, ado tinted ni nanang. Ayan, ay una. Ay, kadakulanan ti milk tea nga order. Iso ti order. Uray sakmet kayat ko jay kadakkelan a milk tea. Imbagampay. Ay, panayon ng to ti asukar na. Ay sos, nagdakkelan day ta tiyan mo. Na? Naisem ka pa'y laang mo't itinasami. Bayam ka di. Nakalukluk magkan. Naghilig ka amangan. Ay, nagsauman di siksay. Kano agpada ta adakkel ti tiyan na. Frederick, itulod nakman, ijayan ni manang mo amarivek. Anyo taramidan nyo dyan? Kat mapanak mat umiliw No kaya't da kay makita, di isudat yung may diti balay nga umiliw. Si kay din ti mapapan iji balay da. Kan may sa, subdivision ija imakaran da. Narigat abiro kun ti balay da. Naganak nga tan ni manang mo marivek. Damagag to awagak. Kaano nga awangan? No dalod ko. Awang harot paglod ko. Mano ay day ta ibagbagam alod. Mabalay ng ti 500. Makasarita tayo to ni manang maribikon. Apay nagnginan. Day ta igado alutlutuam 5 gasaot. Ita, day ta load mo manan 5 gasaot. Nangina amin ang magatang itan. Kasanungay lakay no agsarita dananang kan maribik. Kat umay agpasukon dito ni nanang. Saan to ang mapasamak dahi bakit? Awanin at ipagbiyagan tayo no awan ni nanang. Diyak nga ron ipalubos ang mapasamak dahi ta. Akulit ka Sabalin ati agnumar iti pensyon na no kwa. Rumbeng ada tati agnumar. Rumbang lang No adda dito balay ni nanang. Gatangan tati kayat na agatangan. Tadakkel ti pensyon na. Ay gayam lakay. Dumawat kan tuman iti pagtungit ko. Nangagmaw nanang. Saan ka na makontak ni Manang Maribik? Taapay, Ang mga sinukatan natin, number na, awan siguro signal. isu nga raw nga ibagbagakan ka nga ipanak ijay. Rumwar kami kan ni bakit. Agbati kay dito'y balay. Sa dinaw ti papananyaw. Ay, di talaan. Ay, kwartayo man. Anya, awan ti kwartayaw. Amo yung awan trabaho. Mano, jaintad ko apag-load mo itay. Angam saan mo't ang makasarita ni manang mo marivek. Ay, mangtad kay din.
Adama mauawat yung apensyon nyo. Sa nga ribo lati daw dawata. Ay na, addan pagtungit ka lakay. Ay, no mga baka ikanak ah. Siyempre mo na. Ang sakbay ama pang kamakitong it. Mapantabay man ag milk tea. Mabisin ka manan. Kano kalkalpas mo ang nag-hamburger. Kaya't kung orti ag milk tea. Ay na, ad-ad alumukmag ka. Nukasta ka laang. Nag-order ka iti milk tea ta. Nakadakal lang kanya ka. Uy, nalpasan. Nag-order ako. Manang Maribek. Ah, Adda kayo gayang naagasawa dito eh. Ay, uwan manang. eh, Kat, kumusta nga ni Nanang? Ipasyar yung ijabalay. Di na nga rin kaya timapan ang jibalayaw. Apay ngay adi na kayat? Agad ure pilitan may. Saan ka de, honey? uy, pudno day ta. Kaslada kabutang na ijabalay yun. Ne, anya ngay ti kabutang na ijabalay me. Ay, manang. Dapat jitarakin nyo ang nagdadakil nga asaw. Ay kat adda pay naganak pay nga rod, Jemaisa. Ay, iso ti kabutang na. Kabutang na makagat iti aso manang. Kat no nagsisingpat dagiti tarakon mi nga aso, imported dagi jay. Iso asaan da nga agkagat. Ay na, panag ko na, kabutang na ti ampas manang. Ampas! Awan ampas dagiti tarakon me. Kan apay ko maakabutang ni Nanang ti ampas. No ngay, kagatan da ni nanang. Sensitive ni nanang. Ay, ipasigurado kada kayo nga awan ampas dagiti tarakon mi nga aso. Ha? Amangan no da kayo, ti ad ampas dagiti tarakon nyo. Ay, uray siya, kagurak ti ampas. Ay, sipsipan dati ado adara, parasite dagi jay. Inka ngamin ipasyar ni nanang mo ijay ayandama ng Marivik. Saan nga rin ito mabalain? Uray apagbiit lang. Ma, no nga inted ni nanang tilibrita ka ni manang Maribek. Di awanan. Edi ewan pagbiagtan. Awanin na. Ultimo milk tea. Saan ta na makagatang? Ay, nag-order ka pa iti milk tea. Anya, kurang pa'y day tayong inumam. Ay, kurang nga ron. Kaya't ko pa'y nga ron di kadaklan ang milk tea. Ay, nalakay, una ikat alok magdagiti agasawa ada Frederick kan Marites. Apay, nakita mi da, bakay? Nakitak ida, ijay pagmi-milk tea an ijay palengke. Kasla dala ampas. Awan la di kay bagbaga. Ampas nga. Kasano, nagdadakkel ti tiyanda. Nagbabasit ti sakada. Kan saanen ang makita ti tenged da. Gapo iti kinalukmeg da. Natarakin da nga rin na saya ata, bakay? Wala, sakto man lati mapan mang bisita kan ni Nanang ijabalay da. Ay, nasaysaya at pa'y bakay. Ay, kasla saan da ngamin akayat nga ipasyar ni Nanang dito balay. Kit pensyonada ni nanang ko naman. Ay, day tamot nga ron ti pampanunutak, lakay. Saan da ka nun nga agtrab-trabaho nga agasawa? Kayat na asawan, jay pensyon ni Nanang ti pagbibiyagan da. Ay, kaasimit ni nanang, no kasta. Nanang, agriin kayo ditan. Di pagpalingkik akwarta. Lukatan man lang ang day taridaw, anak ko. Madi nga mintirik na, anak ko. Ay sus, adda virus yun nanang. Nay, apay nga umadayo ka. Kat iawat ko kan kati kwarta. Ay, da kaya tagsakit nanang. Aguray taayabak ni Frederick, ta iso ti mangawat iti kwarta nga iti Joe. Frederick lakay. Napay, ayon nga iti kwarta pagpaling kita. Ni nanang, agsaksakit. Adda virus na. Anya? Agoy uyo, kan saan na makabangon. Sus, narigat yung bakaran. Ay. Addan sapay sur ice na. Naglabaga dagiti mata na. Ha?
Iso asikan ti mapan mangala iti kwarta ken kuana. Di mo pa ilain nalamoy. Mabutengak nga rod nga sakit. Kasano mangay, sakmot itatag sakay. Ay, di yun lakayatan ti umasidag. Di mi kaya ti makaran. Imbag ni manang mo maaribik. No kastoy nga agsakita. Asikaswanak. Agamda kayo nga agasawa. Kabutang dakpayan nga asitgan. Di man dakdak amatan da di amaribik nanang. Damag kong agsaksakit damot nga agpapamilya. Kaasi damot nga rod no kasta. Yipit yung ti kwarta ata ang magpalingki. Natanglaang ti kayat ko asidaan. Nanang, 2,000 titidyaw. Natanglaang duwa aribaw. Di kay agree rin. Nagdakkel ti pensyon nyaw. Di kay kadi agkurkuripot. Sagay sa taalityon ang manok ko naman. Ket day tagayam ti kayat eh, mo. agumata. Kakaiso na nga da dito ni nanang. Ha, ninanang, Bayang palaang. Makauray day ta. saan tamat anak kagatang itinateng akayat na? Ilutuam iti noodles. Kaya't na dayjay, sana napili. Ket jay ngay nateng na. Yung kailibasan ng iti bulong timbarunggay ti takaruba. Naglaka solusyon! Hello? Hello manang Maribek. Ni Frederick daytoy. Nasaya atay mawag ka. Umayak ko madita balayo inton Sabado. Ta umay ko bisitaan ni nanang. May mo ko ala rin ha. Naapay? Uyag nga uyag. Trangkasaw. Di na pa'y kaya timangan. Kaano pa'y? Hindi pa'y last week ah. Apay nga italaang nga imbagam kanya. Ay, umay kakigdain. Ta umay mo alain. Ta mabutang kami nga umasidag kan kuha na. Lakay, inayadam lang agmaneho. Tamatagtag ni nanang. Wen, bakit? Ay, nanang, idiretso da kan iti ospital, ah? Ay, talaga nakapsutak. Binaybay anak mo't nga minta Frederick. Ited kayo nga ited iti kwarta kadakwada. Ngam ultimo agas yo, saan da agyanatang? Dawat damot nga min adawat. Idi napigsa kayo, saan da kayo nga ipasyar ijay balay. Ngam itatag sakit kayon, ipasublat da kayon kanya. Daytan sa laang magaming kwartayo, ti kaya daking ka nanang. Anya lakit din nga ugali ti inanak ti kasta. Nakaruar ka nun ni nanang ije ospital, Frederick. Nakadamagam nga eh. Nakitak ije post ni manang Marivic. Okay, mabalit nga rodan nga alain ano kasta. Ingkaalaan nun, tani, awan apulusan ti mausar dito balay. Nauma ako nga agsidsida iti kape ken asukar. Oh, dagiti agas ken bitamina aginatang ko, nanang. Anyagay mo't dayta. Gatas mo dayta. Tapno nabibiit ka apumigsa. Kan dagitoy mat tinapay. Ay na, maramanak mo't laang ang pensyon ko. Daytoy kat barya laang ti kwartam. Saan ko akinisayan? Tadamot kwartami kandila kay ko. Mangala kayo alat ta, no adda kayat yu agatangan. Ay, nanang, saan kami akas kada Frederick? Adan sa bisitam. Lang nanang tamapan ko kitaan. Ne, si Kamagayang Frederick. Umay ko kumalaan ni nanang. Naimbagan kanugaya may. Ay, ita, tanaimbagan. Alaan yon. Ngam idi agsaksakit. Kabutang nyo pa nga asit gan. Sino na ita bisita, Maribek? Ni Frederick, nanang. Inaala na ka di dagiti gamit ko.
Ibagam, no agsuble, alaan na dagiti badbadok, taditoy ako nga agyan. Oh, nangag mo, Frederick? Ay, kas kayla ampas akom kumpet kaninanang. Ni manang may. Di na kam kadimot ikumpara iti ampas. Kat, anya ngay nga rod, pudnumet ti ibagbagak. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Tangan ka. Gamit may sa kondisyon, Jerome. Anya dito kondisyon na napaustina. Iya sidag mo tilapayag mo. Tayarasas ko. Sige na. Antoyin tilapay ko. Ay, anya. Ay. Ayaw ko. Jack kayat na. Nuti mo kayat. Di ka mo't papautangan itigatang mo iti branded a sapatos mo. Anya. O anya. Deal. Makamuditan na. Jerome Lakay, gimatang ka mang itibaro a sapatos mo. Well, branded data. Ay, kagat-gatang mo lang iti na minsan nga aldaw, iti sapatos mo. Ita, gimatang ka manan. Anya laki din. Branded nga rin dito yung sapatos. Ay, sulakit din ti paggasgastusan. Nagadon ti sapatos mo. Koleksyon ko dagita sapatos. Bakit? Pwede mo ka di pakibyangan. Ay, mangidasar ka din. Tani, mabisina ko. Tay ka pa ya pumanag na dito parangan, Jerome. At saka di sapsapulan. Ay, awan. Kaya ko lang ay pag na dito yung branded na sapatos ko. Oh. Ne. Kabarbarong agpaiso na ito sapatos mo, paray. Wala, branded dito eh. Siyak lang tada sapatos na branded dito yung lugar tayo. Anya? Kas makita mahit. Nagmayat ti kulay na apuraw. Awan pa'y gasgas na, oh. Uwing agpaiso nga. Kasla ka isusuot mo pa ilang nga. Talaga, fresh from the box. Kaya nasawan, saan pa yan naurasan? Kabarbaro pa ilaan. Anyat araramido mo iti biyag mo, Jerome. Nakasapatos ka dito unag tibalay. Yung laki din ni bakit? Anya ko maadakas na ino nakasapatos ak dito unag tibalay. Branded mo ti sapatos ko. Uray pa'y branded day ta sapatos mo. Tada ka la dito unag tibalay. Awan ti sabali a tao, ang makakitkita kan ka. Anya laki ni. Siyak man tinakita mo ka ulima kak dito nakatugaw. Ala, ikatam day ta sapatos mo, tatulungan nak amapan agburas itinateng, ijay bangkag ta. Napay ngay katag dito yung branded a sapatos ko amapan ijibangkag. Ag sapatos ak amapan agburas itinateng. Anya? Nagpintas mo tanda sapatos mo, ngayon may diti bangkag yaw, giraw? Puwenta ta. Branded dito eh. Kano nagnina? Na, branded niya agpaisaw. Ay, kasanon lumapitakan dahi ta nagpintas sa sapatos mo. Okay lang tata. Ado pa iti branded a sapatos ko balay. Laba akto manen ano marugitan. Ay, sa bagay. Adumot kit di ati kwarta mapaggatang mo iti baro a sapatos mo, giraw. Well, samay sa naisumat agumatang kadagiti branded a sapatos. Nariwat pa ilang rumwarkan, Jerome. Ina man nagjogging bakit? Anya, nasa pala unay arumar ka. Abangan no makasabat ka iti mangdangran kan ka. Asino kumamot ti mangdangran kanya? Siyak to pa ti mangdangran kadakwada. Anya? Awan ti rumbeng apagdanagan bakit? Awan ti dagas sa mapasama kanya.
Sa bali manan dayta sapatos mo. Wen ba kay? Kagagatang ko iti kalman. Branded mananda toy. Pang jogging. Anya, gimatang ka manan iti baro a sapatos mo. Anya kalaki ni. Sana bali ata branded nga ron. Di ka lang maagumat gatang itinagni na a sapatos, Jerome. Ay, day talatan ti paggasgastusam. Itay mo ba'y akit kita anday ta sapatos mo insan? Branded na ito, insan. Pang jogging. Branded nga agpaiso Nangina lakit ti dayta. Branded nga ron dinangina. Adaya mo't branded anala ka. Sa bagay insan, madlaw mo't ngamin anangina dayta sapatos mo. Diyan ngamin kaya tiyag isuot iti lalakay na sapatos. Tanong nalaka ti presyo na. Kung nalakamot ang madadahal, insan. Ha? Naglamuyot na ito ang sapatos. Sana nasakit iti saka. Kas lakot yun. Aha. Nay, anya manan dayta a nakasupot, Jerome. Branded na t-shirt Anya, gimatang ka itinagni na at t-shirt mo. Anya laki din ni bakit. Di ka kadinagpungtot. Sana balita branded mic. Oh. Ay, sinalbag ka, Jerome. Day talatan branded nga usar mo ti paggasgastusam. Nang sumang nga rin agumatang ka nagiti branded nga usar. Kita man nagadot yung mapapal kanyak. Oh. Anya, Wait! Umapal datag kakapintas ti usar ko. Imay kami dito balay, tata. Anya masapol mo? Umayak ko magpakpakaase, Jerome Baraw. Nay, apa yung umay kagpakasi? Kuha, ay mabainak ko inturturid kun ati may diti balayaw. Anya nga minti umay mo ibaga. Umutang ako may ti kwarta Jerome. Amok nga ado ti urnong mao. Takanayon abaraw ti usar mao. Makikita ki di social media, nagiti ipupos mo akabarbaro a sapatos kang t-shirt mo. Kuha, agbayad akto no adan kwarta Jerome. Talaga ngamin akasapulak ti kwarta ita. Ay, kuha, pasensya kan tata. Awan may pautang kukun ka. Anya, Kagatgatan ko ngamin iti kabarbaro a t-shirt ko. Kas makita mo't iti suot ko. Nginginaan da ito anya. Ingka umutang iti sa bali tata. Talaga nga awan may pautang ko. umut-utang gayam kan ka ni Tata Guryo. Ngam di mo pinautangan. Tanya ko mamot ti pautang ko ngay. Daytan, jay ibagbagakkan ka, Jerome. Ikat ka nga awan mo't makukwartang. Di ka lang babain. Nyalaki ni Larny. Agsaw manan iti kontra kanyak. Sikan, jay tao a feeling baknang ang awan mo't makukwarta na. Di mo piksahan. Kababain. Mabain ka? Kat agpay sumat ti bagbagak? I-post mo pa iti social media nga ada kabarbaro nga usar mo. Nyalaki din ni Larny. Feeling blessed ka ijay social media. Tunggal ada kabarbaro nga usar mo, inka ipaspasikan. Sumarang kan. Kaya mo nga ta? Katyak amo day tangan arabidam, Jerome? Ha? Branded nga agpaiso dagiti usar mo. Ngam di mo matsoksokatan, day tabot-bot a brief mo. Ay na, Jerome. Dagitalatan sapatos kang kalugong mo tig igamam. Di mo pa yan maidiso. Maragsa ka na nga ron. Bait. Nagtipintas dagiti usar ko a sapatos kan kalugong. Branded amin dagita. Di ka pa'y lakat nga rod kaidtaon dagita sapatos kang kalugong. Awan lakat igamam dagita usar mo. Di ka lang maumuma. Di nakadipakibyangan na yun. Nagadumanin asa dita. Ay, napatpatag pa yan dagita usar mo ngam iti siya. Danda ni dinak pa yan kasarita. Gapo ka dagita usar mo. Apa, tapagimunam manin dagiti branded nga usar ka. When no, dadaalan ti ulom, Jerome. Dadaal ta ulo mo ibagbagamay. Kasano? Numaminsan, kasarsaritan pa yan dagiti sapatos mo. Aha. Talaga mat. Pasaray kasaritam dagiti sapatos mo. Ibagbagam, asaan da ko maamadadaal. Ay, sumardeng ka man. Anya nga to, no pumanawak lang dito balay.
Tadagita langan branded nga usar mo ti kabalay mo. Anya? Wow! Agasam nga dito, paray. Ah, Nagporma ka mo nga dalang dito parangan. kas makita mo man daw. Terno dagiti usar kaw. Nay, huwag paiso ah. May sa abrante o sarmaw. Ay, biliba ka talaga king ka, paray. Granted amin na kita. Nagmayat nga isuot, ta naglamuyot. Talaga, sana ulatan ah. Di maibaga. Nagpipintas kan branded dagiti susuot mo ah. Ako pa! Nasumak ngamin kadagiti branded, paray. Pasurutak latan ka dagiti bagbagana tata. Mamukmit lang nga, paspasikat. Talaga, mate. Agaasam ta nakasapatos amapan iti bangkag da. Ay, dadail ki din ati ulo na. Ay, naku namon tata. Tamo siguro ni Jerome kit umapalak kadagiti branded nga susuot na. Pagkan anok kumangay. Nadula amin dahil branded tata. Baybayan tayo latan yung paspasikat. Narigat mat no kontrain tayo. Tang sigurado kag sakit tinagam na. Sinalbagan a Jerome? Agka kaiwara manin dagiti sapatos na diti balay. Ay, adapay imparabaw na iti lamisaan. Ay, nao, maakon amang isimsimpa ka dagiti usar na. Simangkot ka magayman, bakit? Ay, nauma ako na talaga, Jerome. Apay tagungot ka ngay. Di mo pa'y amo nga urnosan dagiti sapatos mo. Adapay imparabaw mo iti lamisaan. Ay di mo man pagpupungtutan dagiti sapatos ko. Branded dagita. Oh, anya ko man branded dagita? Wala, urnosam dagiti sapatos mo. Ay, lalaki din nila Arne. Ay, na. Di ka kadi akong ungit. Ay na, sakti makamo ka dagita sapatos. Anyat aramidem dito balay na. Nakalipat kan San Jerome. Dakol ti utang mo kanya. Ha? Di ka mo ta nagparparang kanya. Kwa, sana dito iti pagsaritaan tanana. Agsarita ta iti sa bali a lugar. Makamu ka, Jerome. Ti saritan kat saritan. Di mo li pilipatan na ito. Win. Diyak malipatan da ita saritaan. Ulitak, Jerome. No di ka makabayad diti utang mo. Amo mo ti mapasamakan ka. Apay analpay ti abagam, Jerome. Itaman pa'y adi ka nagsursur iti paraangan ang nakasapatos iti branded. Kwa, diyak kayatin ba kay? Anya ti di mo kayatan? Kwa, madi talaga. Apay aya? Kwa, ilako ko nagiti branded nga usar ko. Anya? Kinapudno na. Inutang ko aming ngayong gatgatang ko. Padagiti branded nga usar ko. Anya? Ita ka, sing-singirin na kung di nakautang ka bakal. No, diyak ka nung makabayad. Asawa ka nung kinagalas ti busis na bakal. Anya? Bakit? Tulungan na ka makabayad ka dagiti utang ka. Pangasim mo ito na. Ay, kasta gayam ha? Makamu ka iti biyag mo. Apay kumatulungan ka? Ha? Ipadawat kan iti bakit ang nakautangam. Anyat-kat mo sa way. Ay kat asawa umon adya bakit ngay mutangam? Di nagtumatan makita. Gaputa makisina ang matan kan ka. Sana bakit hindi nang ipadawat. Diyak na dyan bakit. Makawarin na kung nagilimod ak bakit. Gapo lang iti usam mo amadaan iti branded nga usar. Imutang kan. Pasikat ka ngamin, Jerome. Bakit? Risutam ti parikot mo nga agmaymaysa. Tinak iramraman. Ay, pakawarin na kung bakit. Agmay-mali mo kaun. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din, insurat ni Isagani Yalong Bulisen,
isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Karol, aglinis kayo anaimbag, ah? Aglinlinis aklang arudan. Punasam dagiti cabinet, kan amin a display. Diyak kaya ta sumangpot dagiti bisita, nakarugrugit to'y balay. Asino ayat ibagbagayo a bisita yung umay mami. Jikabsat ko, ni Antiyo Apining, agga po da ijay probinsya. Oh, mami. Nalpas kon ti trabaho. Nagmapa kon. Lininisam anaimbag di pagturugan da ijay nga to. Pagturugan da. Apay, mano dagita nga umay mami. Daan tim Apining, kan dagiti dua, akakasinsin mo. Asino da? Nagado ti anak ni Antipining. Ni manang mo a Luisa, kan manong mo a Benjo. Talo asilid ti lininisa kaya nga to. Sa kagaysada. Nasaya at mat. Mat lang di aircon ijay siled. Tinarimaan kan lininisa kaon. Nasaya at mat. Karol, Mm. ingka agorder iti cake kan lechon. At iti kwarta. Darasum ta sigurado mabisin dagi jay no sumangpet da. Benjo, nakasangkot tayo dito'y Manila. Amok anya ti panagkunkunam kanyak, ignorantay. Mami, ayan na nga ni Uncle. Amang sukon ka na tayo dito'y terminal. Mabisina kon. Kitaan nyo man kit di, nalabaga kanukat, jay luganda. Boy, gusto na yay. Oy, ni Uncle Dayday mo. Uncle, we're here. Ang kamamulong man-English mo eh. Pakialam mo nga min. Amok nga rod ti ag-English. Saan akaskan ka? Hey, simangkot kayo matkayo man manang. Itay kay kadi pa yan nagururay. Wan Uncle, itaypay. Masang-sangpit mo lang, Uncle. Ala, siya kung timang bagkat kadagiti kargayo. Tamapan kayo naglugan. May parit nga min ti agparking dito asideg ti terminal. Wow, nagado amakan. Ay, kasano ti diet ko? Ay, talaga mabisina kon. Adupay dito iti makan. Carol? Insan? Sika ka di daytan? Uwan, siyak da ito eh. Oh, apay adim makal dagiti matam nakakita kanya. You look like katulong. Uy, Luisa. Impagkan ka ta naka-eyelash extension ka. Nag-atid dumpay dagiti kukum. And look at my skin. Uwan nga ron. Napudpudaw ka matgayang mamsyakon. Insaganam ka di amin dagitoy amakan? In-order dagita ni mami. I'm on diet, anya. Ay, isumat lagayam ang nagseksi ka Awan pa'y pulos bilbil mo. Obvious ba? Hanging pa'y day tablaws mo. Well, saan abagay kan ka ti hanging? Tamano a layer day ta bilbil mo. Aray ko. Mabalin ka di ang mga antayon. Mabisina kon. Mabiit lang tayo bakda mami kan daddy. Kan oray ni Auntie Piling at dadangamin igay salas. Uy, si ka Luisa. O ang babayin mo. Ipakat mo launay ti kinabarbaryotik mo. Apay manan aya. Pero niya nakauyaw ka. Apay ko nang jackam mo nga inutang mo lang na kita pinagpapintas mo. Pinag-eyelash extension mo. Kan panagpamanicure mo. Saan ka na tagari dita? Yes! Good evening sa mga followers ko. Nakabakasyonak ita dito'y mansion may dito'y Manila. Ay, unay matdaytan. Mangmangag dito'y silid ko tinagpigsa ang panagsauna. Anya nga tayo tar aramiden na. Madama ak pa'y ngag-review. Ne, kung ako nakasino diyag mamap, si kamad gamin san karon. Wan insan, kastoy ti obrami dito'y balay. Numariing kami iti bigat, kanya-kanyang trabaho. Apay ngay, nagbaknang kayo. Saan nyo akabaw lang timang tangdan iti katulong? Nairuang kamin iti kastoy insan. Da kami nga agpapamilya mo laang ti aglinlinis dito'y balay.
Ayun gayam, nakasaganan di pamigatan nyo iji kusina. Kasi ka ngay. Madamdama akton. Lepasag pa'y dayto'y panaglinis ko. Amuyo, ado tinag-like ija yung post ko idirabi a vlog ko. Feeling mo dati. Apay, mansion mo yan dito eh. Di ka lagbabay. Kayat mo, taibarsak ko kan ka dahil pandesal ha. Agtal na kayo nga agkapsat. Di yola tultuladan ni Carol akasinsinyo. Nasapang agrireeng tapno aglinis. Saan da kasapulan ti May. Kuripot sa mga mindante nga nangkan. Rinuam dala ang dagiti anak da nagtrabaho. Kitaan nyo, nasapa pa'y laang. Napanan nagtrabaho da antikan angkelyo. Apay nga ibagbagam da ita kada kanina nang. Wen tapagtuladan nyo ida. Da kayo, nagrigat da kayo aririingan. Mayak mo nga minti maturong. Di ko namkit di, sadot ka. Apay, manupang aldaw tayo dito nanang. Upat pa'y nga aldaw Mamis ko dahil yung bakasyon tayo, mami. Nagmayat dito eh. Kasila aklaabak nang. Feeling back nang ko na Wen gayam, agbati kayo nga agkabsat dito'y balay Taitugot na kano ni Antiyo ijay trabaho na. Mapan kamin to kano agpasyar kan mang restaurant. Ay no, nagmayat mo tintibiyag mo nanang. Enjoy am mami. Taagkadwa kayo itaki ni ading mo, a super rich. Agdakamot gayam dito'y salas. Agasam man day ka abisyon. Nakangato na kita sakam di talamisaan nga cellphone ka nagbuybuya iti TV. Kit, umay ka mo dito Tagabay tang agbuya. Kita tala nga makapadas iti kastoy abiyag. At dapat birdi taabay mo? Dapat pulutan Di ka lamabain kada anti kan angkay. Kawanda may. Umay ka kay Dain. Amo ka kayat mo. Budlangin iti kastoy abiyag. Nalawa na ito abay ka. Umay ka tuyaw. Wan man. Kastoy ka tiyar arapaapag abiyag. Maminsanak lang a bumaknang. Ala, iyawatan nak itibir. Yung ka mo mga alajere pa. Aduy jay. Pigsam di TV. Kan sana basketball ti kayat ko abuyaan. Jay drama. Yakar mo na. Bagi mo na ito remote control. Agpili ka ti kaya mabuya ay. Pasamak dito'y lininisak. Nagado ti wara dito'y salas. At dapay naginuman ti bir. Nagado ti nagsuputan ti kikirya. Ay, agluto ako man. Ngamnasken nga una agpay ti aglinis. Ta sigurado nga agunget ni mami no masangpetan na anawara ken narugit daytoy salas. Gayam. Ayon dagiti kakasingsin ko. Sa di mo nga tati ayan da. Amok nga isuda ti naginong dito'y. Anyamot nun. Di da pa'y matamot ang dalos. Aramiden dakmet kan akatulong. Benjo, agriin ka. Nabarta ka pa'y ka di. Saanan? Bumangon ka ditan. Mabisina ko. Adamakan. At dapat mangmangag ko nga aglut-luto ijay kusina. Ni Carol day ta. Awan magkatulong da. Mga rami titi day ta kay. Jay warata ijay salas. Inta dalusan. Ay amaw na ni Carol ti mangurnos iti day ta. Bisita ta dito'y balay da. Umbang lang nga pagserbian da ta. Di ka lang mabain. Di ka lang mabaing nga. Si Kate Agbain. Anya data suot mo t-shirt kan pantalon. Imbag tao manay kanyak da ito'y t-shirt kan jeans ni Carol. Sigurado, bado na da ito'y dinakutong pa'y. Kukuha ko na, tadi na matla mausar, tanalok magan. Awan pa'y katida mamim kan antim, Carol. Awan da pa'y daddy. Anya nga day talunduto masiday. Chapsoy daddy. Kaya't nga taday ta, dagiti kakasinsin mo. Apay kumaadida kayan. Hello? Mangantayo ka din? Medyo mabising kami. Carol, isagana mo dyan kanan tayo. Tamabisi na dagiti kakasinsin mo.
Wait. Anya day talutlutuang asidaan, insan? Daytoy, chapsuy. Ew! Uy, agtal na ka man. Nakarati ka. Anay ko! Di naman kadalan. Allergy akit ni broccoli sa anay niya. Kan, anya pa day tain laok mo di ta, insan? Agtal na ka ko na. Aqua, liver ti manok. Allergy ak kadagita, insan. Sorry ha. Jak mabalin asidaan day ta. Among maten ana lang si. Oo, ala, no kasta nga allergy ka. Agorder tayo iti si Daan ni Jerwal. Anya ti kayat mo? Lechon baboy ti kayat ko, uncle. Ta sa anak nga allergy. Di lang mabain. Puskul rupa. Talaga asabalin ti biyagyo itang ading ko. Addan bukod mo alugan. Kan nagmayat ti posisyon mo iti trabaho. Ay namanang, saan mo't abasta-basta ang nagunod ko dahito a posisyon ko ita. Ado mo't arigrigat ko idi. Malagip mo ka di, idi nagis-eskwela akas working student? Wan, malagip ko. Ay, tila nagut-utangan dagiti naganak ta iti kwarta. Tapno adala ang pagbayad ko iti tuition ko. Narigat at talaga iti. Ngam narigrigat ti biyag mi ita. Apay ngamin adi mo pagadalan dagiti anak mo. Dalwi sa konbensyo. Anya ti aramidan da ije baryo. Ay naading ko. Sayang laang ti kwarta kadakwada. Saan da kaming tupay ang matulungan nga agbangkag kinitatang da. Rumbang asurwam ida. Tapno matulungan da kayo. Saan ananam ay ti biyag? Da kaming tupay nga agasawa. Sinuruan mi dagiti anak mi nga agtrabaho. Awan katulong ijay balay, takayat mi ang makasursuro da nga agtrabaho. Nadlaw kumatday ta ading ko. Kanwan gayam. Apay anila ang karol nga iti kadwayo ije balay yung anak yo. US Army Jemaysa. Kanagad-adal mo't iti medicine Jemaysa. Ay na, nagswerte kalakit din ading ko. Ay namanang, saan asin nuwertyan dayta? Diskarte laang dayta. Kinaanos, kan kinagagat titulbak ti amin. Hey, da kayong naggamit yung kusina. Nagladaw ka mo tan anagriing. Alas Jason. Nagsaw din na sa panagring ah. Bala, umay kayo ang tagkape tayo. Anya ti kayat mo ang pamigatan? Hotdog? Longganisa? Wano? Tapa? Ano ti pagpilya na? Kapay ako na itlaw. Kasta tibiyag ti tao ang nagagat. Hot chocolate tigat ko ngayon naman. Apay nagtugaw ka adagos. Mang timpla ka mat iti hot chocolate mo. Pagsubli tayo di balay. Kapinto man nga awan asukar na tiyan. Ano kusan tayo akap yan. Maglito yata kumplitaw. Awan ti kastoy abiyag tayo iti balay. Pasig tumanen amarunggay kan bulong ti parya ti pasida ni nanang. Apay, di yu makita ti dakkel ang nagdumaan ti biyag daan tiyo. Kanda tayo. Makita mi mata. Baknang da. Marigiligat tayo. Naanos da ngamin. Saan da paramag. Kan nagagat da. Ni Luisa ti naghiling nagparamag. Siyak manan ti nakita mon? Imay lang dito yung dakkel na balay. Tili paramag na. Nijay vlog na. Feeling rich nito. Tuladen nyo kumaida. Ti kinasinop da. Ni Benjo awan ang muna trabaho dayta. Dayta lag cellphone ag malmalam. Kitsi ka kumaa. Dahil ta kinatidog na kita kukum. Di mo to pa may turod. Trabaho di bangkag. Dito lag blablag tamom. Insan, kaano kayo nga agawin? Into na bigatan. Ay, jak ko man kayat ti agawin. Kayat ko ditoy. Kat, mabalin kayo matlat ng agsubli. Mabayag tumanen Agor nung kami pa iti pamasahimi nga umay. Ammo, jay pinagpasahimi nga imay, inururnong mi dayjay iti manu abulan. Nagisursur-sur ni mama iti sabong ti karabasa. Utong, tapno laang makaurnong kami. Ay, unay matdetan akin narigat ti biyagyo. Sana bali insan, ibagak kin ni mami,
Taipaukitan da kayon to iti pamasahe yung nga umay tumanan. Thank you, insan. Ay, gayam. Pasensya kan ha. Inalak na ito yung t-shirt kan pantalon mo. Awan nga minan ti isuot ko. Insan, talaga ka di branded da gitoy? Wen insan, branded da kita. Ay, mabit lang ang insan, kalkalot di cabinet ko. Itid ko kan kadagiti saanin nga umanay abado. Ay na, agyaman at insan. Pasig branded da giti mayawid ko agamit mo. Thank you talaga. Ikamot iti kwarta damanang mga agawid. Ang mga nawan ti pagpleted ang agawid. Inikak idan. Kan uray dagiti yawid da apasarabo da. Inikakmot idan. Kaasimot gayam ti panagbiag da. Ay, Ay, nagkariak nga ikaktuid ay ti pagpuunan da nga agbangkag. Ay, awan gaya makukwartada. Nasaya at no kasta. Tulungam day takabsat mo nga awanan. Kat no aglaklako lang itinatang ti trabaho na ija baryo. Dagi jay saan da mailako ija palengke, isursur na tapno maibos. Kat adda maigatang da iti bagas akanon da. Mala, tinasaya at itulod ta idan, iti terminal ti bus. Oh, kasanungay, agsisina tayon Uwanan aading ko. Luisa, Benjo, tulungan nyo matdagiti naganak yo Wanante. Unante. Agadal kayo. Day tatitulbag, tapno rumang ay ti panagbiag yun. Awan, panawa ko dito na ay abiyag. Hiling mo ko. Italaan da ito. Enjoy mo mutay. Bisita ka lang dito yan ya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki Din! Analay, anya nga dyan deliver dyan nakamotorsiklo. In-order nila kay ko iti online shopping. Napintas a klase iti martilyo. Nagorder mo, gayam nila kay mo iti martilyo, iti online shopping. Oy, uray nila kay ko nagorder mo iti napintas a klase iti martilyo. Anya? Imo na pa'y nagorder nila kay ko iti martilyo, iti online shopping. Ang mga napimpintas pa dyan, in-order nila kay ko. Ngam ti in-order nila kay mo. Anya? Automatic ang martilyo dyan in-order nila kay ko. Analay. Anya? Adaya mo ti automatic a martilyo, Reyna? Ay, adda Diyay nga ron in-order nila kay ko ang martilyo. Kasano, naibagam nga automatic jay martilyo nila kay mo. Uray nga saan mo nga ig-iggaman, ag martilyo. Anya? Kasano dayta, Reyna? Ay, tumayabay adya martilyo nila kay ko, Annalyn. Ha? Adaya mo ti tumayab a martilyo? Diyay nga ron martilyo nila kay ko. Aus! Wan, Annalyn, naidumduma diyay martilyo nila kay ko. Tatumayab! Awan pinaluta makan dito'y balay. Ay! Anya ka dito ang aramidam, Rolay. Imbarsak mo matanday ta martilyam kadagiti baso. Sadot ka nga sama. Di mo, paya mo tagluto ka mabisina. Ay, pasensyakan Rolay. Madala ngamin na panak. Iso sa anak pa'y anak alutaw. Ang mga gapura ka di trabaho. Mabisina nga gawin. Dapat di mamaw. Ay, Huston. Di kan agpong Rolay. Agi na nakakit din, tanay. Nabarbartag ka. Inakaglutaw ni.
buon matapinggan dagita, Analyn. Wan, aglakla ko ngamin ni Nana Sufing. Nakurso na daak dagito'y apinggan, iso ginatang kun ah. Ma'am, Analyn, at damot kasta pinggan ko napimpintas pa Anya? Wan, Analyn, imported dagiti pinggan ko iti balay. Naglugan iti eroplano. Imported ang araw no naglugan iti eroplano dagiti pinggan mo, Reyna. Saan ba't anapintas dagiti pinggan ang ginatang mo kan ni Nana Sufing? Nagalas. Anya? Dapay sabong-sabong na. Kasla pinggan dagiti babakot nagkauna dito yung lubang. Anya? Anya ngay aklase ti sabong dagiti na itatak di tapinggan mo. Kasla sabong mati water lily. Reyna? Ay, imbag pa'y dagiti pinggan ko tanaglugan iti eroplano. Iso tumayab damay. Anya? Tumayab mat dagiti pinggan mo, Reyna? Ay, wan, Analyn. Saan lang ang martilyo ti tumayab nga usar mi ijebalay. Agraman pinggan, tumayab. Anya? Saan ba na inawan dagiti pinggan? Nabarkat ka man ng Rolly. Pingin, barsak mo dagiti pinggan. Nabuong danay. Anya din nararamid ba? Ay, mal-malam ka nga dagiti balay. Di mo mo tiyagin na. Pasensyakan, Rolly. Dangamin na panak. Iso ajak pa'y nakainaw. Dito lang tiyala ramid mo, Reyna. Di mo marami. Di trabaho dagiti balay. Wanan. Di kan agong ungaw. Inawa kong dagiti nangananta. Ay na. Sayang pa'y dagiti na buong apinggan. Nana Sufing, italang ang nakaunagak di tibalayang. Ay na. Nagadugayam tinagpipintas a display Wan, Reyna. Ginatan ko dagita a display, idi addaak pa'y ijay abroad. Ay, kasta ka din, Nana Sufing. Sa bagay, adamot display, akakasta ijay balay me. Anya? Nanginamot lang dagiti display ijay balay, Nana. Ginatang ko, idi agtrabaho ak pa ijay syudad. Aya. Wala na. Ay, panagkunakat na pimpintas pa'y dagiti display. Ngam dagiti display. Madlaw adaan ng dagita. Ha? Naawanan ti ba, Gamray na? Agawid kantanay, ado pa'y tarabidak dito'y balay. Ay, gumatang ako maitipinggan alakom, Nana. Ang awan mo't korsonada. Nagpapangit mo't. Anya? Nay, iskaw. Kabarbaro mo't day ta sapatos mo. Ay, ari na. Kagat-gatang ko lang itay. Adamot kasta sapatos nila kay ko Napimpintas pa Anya? Nagpangit day ta sapatos mo. Nagkauna ti style na. Jack Corsonada, isko. Ay, unay mo tunday ta pa nagsasaom rin na. Siyak batakin kukway ti dayo ito'y asapataos. Anya kumangay ti pakasipnam. Ay, nagado ti sapatos nila kay ko adi na maisusuot. Imported pa'y amin Talaga amat laeng ato ti sapatos ni Rulay. Apay nga raw da kanayon anak ka chinilas nung mapanagtrabahaw. Ha? Kwa? Dinala kaya ti agisuot iti sapatos. Anya? Uray day tabadong. At damot kasta nila kay ko Napimpintas pa'y Mas urig ngam day tabadom. Anya? Wan, isko. Nagado, tibado nila kay ko nagpipintas. Di nalakayat nga isuot. Pagbagay mo, tinagan mo, Arena. Apay ka di manan, Rolly. Ay, si Kante Reyna dagiti naapal ken ulbod.
Anya man nun dayta nga ibagbagam. Kano saan mo't apod no anagado ti sapatos ken nagpipintas abadaw. Awan tupay gatang ko iti chinilas ko. Ha? Ibagbagam pay kano nagpipintas dagiti display diti balay. Kawan tupay makitak a display dito. Adamot ah. Nangadak. Day talang ladawan mo idi balasan ka tinakasabit iti diding. Ah, Pasikat ka mga mon ipasikat mo. Rena ka talaga ti kinaulbon. oh, makitam dagito'y agamit ti balay, Rolly. Na, apay, nangalam iti kwarta nga inggatang mo kada kita agamit. Awan bibiyang mon, no nangalang iti inggatang ko kadagitoy. Diskartik mo tun ah. Na, Ti kunam nga tagat jak amo ti dumiskarte. Tapno lang magatang ko ti kayat ko. talaga di mo mo't kaya tiyagpaatiw kada giti ka aruba niya. Ay, wan Rolly. No anya, ti adda kadakwada, rumbang nga adamot kanya. Ay, Isuda lang, ayan ti makagatang itinangina nga usar. Ha? Kabaulak mo't no kayat ko. Analin, kortina mo't nagdadakkel day ta imbilag mo. Wan, Reyna. Kabarbaro a kurtina dagita. Ay, adamot kasta kortina. Kasla kortina ti palasyo. Anya? Wan, Analin, si kalang ayat da kortina ng atidog. Uray syakmot na Nay, jagmat ipaspasikat dagiti kurtinak Imbagak ayang ipaspasikat mo dagita kortinam, Analin. Ibagbagak lang mat nga dadadakkel a kortina. Anya? Ay, umay ka jabalay. Ta ipakitakken ka dagiti dadakkel a kortina. Saanen ang masapol nga umayak pa ijay balayo. Tapno makitak laeng jay ibagbagam a kurtinam. Ha? Anya kumangay no makitak jay dadakkel a kurtinam, Reyna. Awan ti pagsakitan ti bakrang ko iti dayta. Naglastog dayjay nga Analin. Nasakit ti pa nagsasauna. apay, anya timbaga na kang kaaya. Ipaspasikat na dagiti nagdadakkel a kortina na. Nagpangit mo't nga ron ti design na. Nyalaki di. Day tama na, hindi pagbagam kanya kaun. Gumatang manmet iti dadakkel a kortinak. Diyay napintas kan nginginaan a kortina. Tapay, ada kwarta, mapaggatang mau. Ada Na, ako pa. makamuka. Di mo man ang kaya tagpaatiw ako nakon. Basta di nakbibiyangan iti aramida. Gawa na. Sikatin ang imbaga iti dito, di ka bibyangan. Ah, Wan, di nakbibiyangan ko nakmanan. na, Aguli magkalat taditan, rolay. At damot nagdadakkel a kurtinam nga agpay, Reyna. Isumat, Analin. Linabaak mat, tapno na banglo nga usarak. Nginginaan dagito a kurtina. Bak nang lang ti makagatang. Anya? O, saan ka di anapimpintas dagiti kurtina? Ngam dagiti kurtinam, Analin? Ha? Uwan. Napimpintas dagiti kurtinam, Reyna. Nginginaan dapay. Kat, agbilib kan kanyak. Ha? Anya kumangay ti pagbilibakkan ka, Reyna. No anya, dadakan ka nga usar iti balay. Adamot kanya. Anya? kanayon ka busy Rina. Di na pa yung masikaso nga asawa man. Ay na, Rolly. Nabartek ka manan asimang pag. Ay talatan ti aramidam iti biyag mo. Ako bibiyang mau. Kaya mo sa akin niya, tumayab amin nga. Ada dito yung balay. Ay, saan lakay? Ay, di mo aramidam dayta. Kagat-gatang ko lang, kadagiti duma a display dita. No, di mo kaya na tumayab na iti display. Asikas mo na. Nagluto kayo din na iman sa sida. Ay, wan, Rolly.
Mabitlaang, ta isaganaan ka iti kanam. Mas dawak man rulay. Nagado ti kwarta ni Rina nga asawa. Apay anak ko naman, doon ti kwarta ti asawak, isko. Gimatang matiti ka barbaro asala sityaw. Anya? Apay, di mo amaw gimatang iti sala sityaw ni bakit mau? Ni, jak amo da ita. Ta sa anak pa'y mo't anagaw awit iti balay. Aya, Ay sinalbag aray na. Gimatang iti salasit. Ta pangalaan ako mga iti kwarta na. ay kunak man no si ti pangalalaan ni bakit mo iti kwarta. Ay saan? Mas dawak ta nagado ti kwarta na. Aglakla kung sakit iti maiparit nga agas ah. Kas makita met, Rolly, nagpipintas dagiti alikaman diti balay. Ay, permi manen nga umapal dagiti kaaruba. Pasikat ka talaga. Di mo kaya ti agpaatiw ka dagiti karuba. Ay, Rolly. Apay ko mga agpaabakak ngay. Ah, Noan niya ti adda kadakwada. Rombang nga damot kanya. anya? Kabarbaro ti salaset ta. Salaset ti baknang dayta. Kas makita mo't lakay. Mabit man lang. Adan sa madingar aramida mo na. Anya kumangay ti madingar aramida. Hoy, apay ang nagado ti kwartam. Aglakla ko ka iti maiparit nga agas niya. Ay, salawasaw. Apay ko mga garamidak iti saan anasayaat nga eh. Makamu ka. Sa bagay, sikan tinangibaga di ka pakibibyangan. Wan, siyak ti makamaw. Di nakbiyangan tapakaragsangkak ti aramida. Damat mang sapsapol kini bakit mo itay. Nakamotorsiklo may. Asino? Jakmat mailasin ti rupa na ata nakahilmait. Asino ngay da mang sapsapol ka ni bakit ka? Kasla, agpapautang mat ti lang aday dyan nakamotorsiklaw. Ada nagdakkal ang belt bag na. Anya? Wen, kasla, agpapautang ti lang na. Ay kunakon kay. Husto ti atap ko. Ada pagut-utangan ni Reyna. Iso nga adu ti kwarta na. Ada nagsardeng ang motorsiklo iti batog. Bakit? Asino? Ha, ay, di mo ibagbaga nga daot diti balay Ibagam nga da na panak. Tapay ang mambutang ka. Ay, singiran nak dahit alalaki. Awan pa'y pagbayad ko. Ay kunakon kahit nga dasaan ang nasayat nga raramidam si ka. Ay, sangbom dahil lalaki. Di ka glamag. Ay, tulungan nak Rolay. Ang mga noy darom nak dahit alalaki. Gaputadyak mabayadan dagiti utang ko. Agpatulong ka kanya kuno yung bagam nga awang bibiyang ko. Ay, ha? Ay luko. Ay dahil takot ti maghanap mo. Insecure ka nga men kadagiti ka ruba. Ay, Di kaya mau. Noon niya ti adda kadakwada. Rombeng mga adakan ka. Banag asaan anasayat nga ugalay. ay, jak lakit di kanya ti maidarong, Rolay. Mataytan. Umayan ti lalaki. Agtuktukan iti daw dayta. Ala, inkasangun kat kasaritam nay. Ay, wan lakay. Kasaritak dayta anak kautangag. Ay, jak to nararamidan ti kastoy. Agbalbaliw ako na. Ay, saan anasaya at tinaramid ko? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din, insurat ni Isagani Yalong Bulyese. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kabay, itingkay, panang tarabay.